Anai yơh kâo čang kơ ră ruai, ră thâo brơi ƀing adơi ayŏng adơi amai kâo. Mơ̆ng mơnuih mơ̆ng čar ñu dih, ñu yua Facebook. Čăp mơta ñu yua, ñu čang kơ plư hăng prăk mah, čang ta mŭt ñu. Ñu plư ƀing prăk kăk ta. Mơ̆ng čar ñu dih, čih kơ ta. Ta đah kơi, ñu ngă adơi ayŏng. Ngă tŏng muôn. Ngă nana. Đah mơi dơ̆ng, ngă kơi anai, ñu lĕ. Ñu plư hăng prăk mah, ñu bưp, ñu čăp mơta, ñu plư. Ñu yơh. Ră anai, rơnŭk ta anai, mơ̆ lu tơlơi plư pĕč, ta thâo răng biă. Yua kơ kâo, hmâo mơ̆n. Ñu mă čih rai kâo, čang kơ plư kâo. Mơ̆n yơh kâo thâo rĭm rĭm. Kâo ră thâo ƀing ta anai. Ñu kâo thâo yơh. Yua kơ ƀing ƀô̆ ƀing ñu anŭn, mă plư pĕč. Mơ̆ng Việt Nam ta anai lu yơh. Mơ̆n yơh. Ta thâo răng biă. Anai kâo bơni adơi ayŏng ta năng video kơ anai. Anai yơh, phung čar ñu. Ñu yua plư pĕč ană plơi pla ta. Plư prăk kăk, plư hăng đah mơi, đah kơi, ñu plư abih ñu, čang kơ plư prăk ƀing ta. Ñu kơ brơi nao pơ ñu, ñu. Ĕp năng ƀing rĭp ñu. Anai. Anai, rĭp ñu anai. Ñu lĕ ñu thâo djă, ñu lĕ ñu djă dêh păr. Ñu čih rai ñăn rai pơ kâo anai. Ñu ngă ñu djă dêh păr yơh, ñu ngă. Ñu lĕ ñu. Ngă rưp đaŏ mơ̆n, kơ la ñu ngă thâo đơi. Ơi, anai plư anai. Anai gah anai hŏ. Gah anai dơ̆ng. Ñu čih anai rai dua mi gah anŭn Messenger hlâo. Anai ñu. Yua gah anŭn ñu huĭ arăng thâo ñu lĕ ñu. Brơi rai ứng dụng anai anŭn čang kơ tai, čang kơ čih anai rai hăng ñu. Ƀu hmâo mơnuih thâo ôh ñu lĕ. Anai. Mă mơ̆ng ñu lĕ čang ƀu hmâo mơnuih thâo, ta čih anai rai dua ta anŭn yơh. Kâo hring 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 kâo thâo ñu kơ plư kâo yơh. Anai. Lu ñu čih. Samơ̆ ñu kâo ƀu thâo đŏk brơi ƀing ta ôh hŏ. Ƀing ta năng pơ anai. Đŏk mă. Ta pô ĕč. Anai yơh ñu čih rai pơ kâo. Lu biă mă. Anai, lu. Lu. Lu ñu gơh rai kâo rưp ñu anŭn. Lu đơi. Anai. Samơ̆ ñu, ñu ƀu thâo čih ôh, Yuan ñu lĕ. Ñu ngă hăng dịch hăng mẹ ñu ĕč. Anŭn yơh, ñu tui čih hăng ta. Anai kâo čih anai. Kâo lĕ. Ok ñu, kâo lĕ anai. Ñu lĕ anai tơ ngŏ anai lĕ. Tôi hy vọng bạn sẽ không bao giờ làm tôi thất vọng ñu lĕ. Čih, čih, čih. Kâo lĕ, ok, chỉ sợ em không muốn nhận anh là anh thôi, anh kâo lĕ. Kâo lĕ anai ñu čih anai. Khi tôi đến đất nước của bạn, tôi hy vọng bạn sẽ tôn trọng tôi như anh trai của bạn hơn ñu lĕ anai. Kâo lĕ anai ñu lĕ huĭ ñu ƀlŏr. Huĭ ñu ƀlŏr ñu lĕ. Djai amăng xe jeep ñu anai ñu lĕ. Anai, đừng lo lắng, người anh em tốt của tôi ñu lĕ. Tôi hứa với bạn rằng nếu tôi làm bạn thất vọng, tôi sẽ chết trong tai nạn xe hơi của tôi ñu lĕ. Ñu tăm glaĭ ñu pô djai anŭn buh dêh anai ñu lĕ, huĭ ñu ƀlŏr anai. Anŭn yơh, ñu čang ta tui ñu, ñu hiăp. Ñu čih, kâo čih lĕ ñu tơ̆ng anai. Čih anai rai, čih anai rai tơ Mi, kâo thâo yơh, ñu ring, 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 ring. Kâo thâo yơh, ñu ƀlŏr. Anai ñu lĕ anŭn, vâng ñu lĕ anŭn. Người anh em tốt của tôi, tôi hứa với bạn rằng khi tôi đến đất nước Việt Nam, đất nước của bạn ñu lĕ, tôi sẽ mở công ty để tôi và bạn cùng, để tôi và bạn làm việc cùng nhau ñu lĕ. Đăp ñu thâo plư. Mở công ty anai, kâo nhắn ñu anai. Ñu lĕ anŭn huă hơget ôh ñu lĕ, mah ta lĕ ƀu thâo hĭ. Ñu soh ñu lĕ, lua ñu lĕ. Nghe tôi, tôi hứa với bạn rằng tôi sẽ mở công ty chỉ để đảm bảo rằng bạn hạnh phúc ñu lĕ. Lu đơi ñu ƀlŏr, ñu čih čang kơ ta hưp ham prăk mah ñu. Anŭn yơh, čang ta mŭt ñu, mŭt tơlơi plư ñu. Kâo lĕ anai. Anai ñu lĕ. Nghe này anh trai tốt của tôi, nếu tôi nói dối bạn, tôi sẽ chết trong vụ tai nạn máy bay ñu lĕ. Djai glaĭ ñu pô mơ̆n ñu lĕ, huĭ ñu ƀlŏr ta ñu lĕ. Anŭn yơh, ñu lĕ anŭn yơh, čang kơ ta tui ñu, ñu lĕ. Anai. Lu. Anai kâo čih anai ñu anai. Anai kâo hĭ čŭp gih anai ñu lĕ. Ñu anai, gih lĕ kâo anai. Anai, ở đất nước của bạn đẹp quá, kâo čih ñu vâng ñu lĕ. Anh trai tốt của em ñu lĕ. Đừng lo lắng, anh hứa với em rằng nếu anh coi em như người anh, người như anh trai của em, anh sẽ làm mọi thứ chỉ để em vui và anh sẽ làm mọi thứ để đưa em về đất nước của anh ñu lĕ rồi. Hãy tin tưởng anh nhé. Anh hứa thành thật với bạn mãi mãi. Đăp ñu hai ră glai ñu plư ta. Ta ƀu thâo krăn, huĭ ta ƀu thâo krăn ñu lừa đảo ôh, plư ôh. Rơdah ñu, ih ngă čăk rơdah. Yua ta mĭn ñu. Anai, lu đơi ñu hyu plư. Lu đơi ñu plư mơnuih anai. Anai dơ̆ng. Hmâo yơh gah anŭn thời sự. Yua kơ krĕk kơ čang ñu hmâo mơnuih plư, ñu yơh pô plư. Kâo năng gah thời sự dơ̆ng. Kâo hyu, brơi hyu yơh dôm ƀing ñu tơ yŏng ta čang kơ thâo răng. Anai, kâo brơi hyu anai. Lu kơ brơi hyu. Anai kơ brơi, brơi nao. Kơ adơi ayŏng ta, kiăng kơ thâo krăn. Yua kơ anai. Lu. Hợp với ngân hàng ở địa phương, ngăn chặn kịp. Lu đơi, lăm ñu pơblŏr. Thời dụ một người dân chuyển tiền cho nhóm đối tượng lừa đảo qua mạng. Qua làm việc với cơ quan công an, chị Bùi Thị Thu Cúc, 4, hình đại diện là một người đàn ông nước. Để tạo lòng tin, người đàn ông trên hứa sẽ là phi công đang sống ở nước Anh. Tuy chưa gặp mặt, nhưng sau những lần nhắn tin qua lại, em gái của chị đã phải lòng người đàn ông này. Để tạo lòng tin, người đàn ông trên hứa sẽ chuyển số tiền là 7 tỷ đồng. Kâo năng čuê kâo huĭ anŭn video kâo phim kâo anai bản quyền đơi. Anai kâo năng kơ anai gih čih anai. Čih anai ƀuh yơh. Anŭn phim anai ñu mơ̆ lừa đảo. Hrup hăng pô čih rơ kâo anŭn mơ̆n. Anŭn yơh. Anai dơ̆ng, gah anai dơ̆ng, hmâo dơ̆ng sa čô đah mơi. Čar ñu tơ mĭn. Anai anŭn Facebook kâo anai. Kâo Ama Miu. Anai yơh, gah la anai. Pô ƀiă đah mơi anai. Anai. Ñu čih rai kâo, ñu čang kơ plư rai kâo dơ̆ng. Ñu ta răk mơ̆ ƀiă anai. Hơget ñu plư hă, hơget hă. Kâo ka ƀu thâo, anai. Ñu ta hrup hăng gah la anai ñu hmâo čih. Anai. Samơ̆ ñu kâo đŏk lu. Lu dêh. Kâo ƀu đŏk ôh. Ƀing ta năng pơ anai, đŏk pơ anai. Hmâo čih yơh pơ anai. Yơh. Anai. Ñu lĕ. Kơi ñu djai yơh, ñu lĕ. Ƀing prăk kơi ñu, ñu lĕ pioh lĕ kơ ñu. Anai, anai. Trước khi chồng tôi qua đời, anh ấy đã làm việc cho một hợp đồng trị giá 4,7 triệu đô la của chính phủ Mỹ, ñu lĕ. Anai ñu lĕ. Chính phủ Mỹ, nhưng cái chết đã cướp đi anh ấy trước khi tiền được gửi vào tài khoản ngân hàng của tôi. Chồng tôi là một nhà từ thiện, ñu lĕ. Trước khi chết và anh ấy cũng khuyến khích tôi giúp đỡ người nghèo vì chúng tôi đã kết hôn nên chúng tôi không thể có con, ñu lĕ. Gah la anai dơ̆ng. Vì tình trạng sức khỏe của tôi, tôi đã gửi 2 triệu đô la về thành phố quê hương của tôi. Anai, quê hương và gửi 700.000 đô la ñu lĕ anai, đến bệnh viện để mua thuốc. Tôi muốn gửi 2 triệu đô la còn lại cho bạn để bạn giúp tôi để đưa nó cho ñu lĕ người nghèo anai, ñu cho nghèo, ñu cho nghèo và quà bữa ở Việt Nam ñu lĕ. Lu ñu ƀlŏr. Anai. Ñu gửi rai rup ñu ruă anai, ñu lĕ ñu dŏ ruă. Anai. Ñu dŏ đih pơ sang krao, ñu lĕ ñu ruă. Ñu lĕ. Kâo ƀu nhắn kơ ñu ôh, ƀu čih kơ ñu. Thâo yơh ƀing ƀôn ñu. Ñu thâo ƀlŏr ta. Kiăng kơ plư prăk mah ta. Abih tơ anai yơh.